yanje kubera iki wanyibagiwe? Ibibazo ni byinshi, intambara ni nyinshi, simbona iyonja niyomva. Mana kubera iki? Ndakubaha kandi ndagukorera. Iyo ngize ngo ndaronka amafaranga, ibyo ndayakoresha biba byinshi, nkabura ico ndi bukore n'ico ndi bureke. Ingwara ziguma zisuriranya. Mana yanje, mbega mpeba Imana ko nayisezeraniye ko nzoyikorera gushitsa gupfa. Ndabigenze gute? Yo mweneda Sabwe nguheba Imana, ego ndarushe cyane. kwidodombera Imana, wowe ndumvugeze kure, Ego kandi ibyo ari byo byose ego wewe waragize ikibazo. ego Umviriza ndaguha umuti ego kandi ndakuvure. ego Hari igihe kimwe Abisirayeli bari batewe n'inzoka zirabakomora, ego maze Imana icibarira Mose ego ati cura inzoka Ego. y'umuringa uyimanike ku giti, uzokomogwa wese Ego. akayiraba Ego. azokira. Wewe rero ndumva warakomowe, Cyane. ngomba ndaguha umuti. Ego. Iyo wawizera urakira, ego nutawizera urapfa, ariko ndakwifurije gukira mu izina rya Yesu. amena Kuba ndakubwira, Ego. ntusubire kwidogera Imana. Ego. Ntitubayeho kubw'amafaranga, Hallelujah. ntitubayeho kubwo ibyo mu isi dutunze, Hallelujah. ariko tubayeho tubeshejweho n'Imana. Ibibazo byose bitura Yesu. Amen. Uyu munsi nituraba iyo nzoka, turaba Yesu Kristo yatubambiwe ku musaraba i Gologota. Shira ibyizigiro byawe ku Mana mu izina rya Yesu. Umviriza ndakubwira, wewe wagerereye kure, niyo mpamvu nkubwiye ko wakomowe. Warataye ibyizigiro iby'Imana, waramaze no kubyibagira, kugeze ku ntambwe yo kwidoga ngo uzobaho gute, ngo amafaranga Ndabigenza urayakoresha ntubone ingene bigenze. Ego. Umviriza, umuntu aragira amafaranga menshi mu isi, ariko ntashobora kugira amafaranga yose. Abantu baragira ibyambagwa byinshi, ariko ntibashobora kugira ibyambagwa byose. Abantu baragira byinshi bitandukanye, ariko ntibagira byose. Uwufise byose ninde? Ni Yesu Kristo. Umviriza ndagutera ibyizigiro, wiga gukora neza, kuko niwakora neza izokugarukako. Amen. Waribagiye ibyabaye kuri Mefibosheti, Nibiki? yari yatawe hari i Lodebari. Warabyibagiye? Yo yumaze kuru kubw'ineza ya Yonatani se, Dawidi yaramwibutse aramutumako basangira nawe ibwami. Ego. Reka ndakwibutse n'ikindi, Sa. Morodekayi waramwibagiye. Hewe yatabariwe ku irembo ry'ibwami, byibuke mu izina rya Yesu, tugutere gushikama. amen Umviriza ndakubwira, Ego. Hamani yari yamushingiye igiti wamumanikeko, ariko kubw'ineza yari yarakoze yaratabawe. Hallelujah. Wige gukora neza, ugumana ibyizigiro, Ego. Imana izodutabara. Amen. Si imishahara ituma abantu tubaho, oya, Oya, si ibikorwa Mana byinshi umuntu akora bituma agira umugisha. Eh. Byose ni Imana, Eh. biri mu Imana niho bigira umugisha. Amen. Umviriza ndakubwira, Ego. ibyabaye ku Bisirayeli bikubera akarorero. Uribuka bari ku kiyaga gitukura, ego yo bizeye Imana yonyene. Mose arambitse inkoni ku kiyaga gitanabukamo kubiri, barambuka. Nawe niwizere Ego. uzokwambuka. haleluya Wumva ufashijwe? cyane Imana iguha Haleluya. Umviriza mwene data ndakubwire, ushobora kuba uri mu bibazo bitandukanye, ushobora kubona wabuze imbere wabuze inyuma, ushobora kwiganyira mu buzima ubayemwo ngo nta mafaranga, nta byo kurya, nta byambagwa. Byose uhanga amaso Yesu Kristo. Nitubayeho kubw'imishahara, naco yo tumarira. Nitubayeho kubw'ibyo dutunze, naco byomara. Ariko twizere Yesu Kristo, tubeshejweho n'Imana. Wibuka ibyabaye ku Bisirayeli, bikubera akarorero. Niwizera nawe uzokwambuka, uzoshika mu ijuru amahoro. Yesu nabahezake.
z'amafaranga atuma tubaho oya si ibikorwa byinshi dukora bituma tugira umugisha si imishahara bituma tubaho neza twasanze tubeshwaho n'Imana z'amafaranga atuma tubaho oya si ibikorwa byinshi dukora bituma tugira umugisha si imishahara bituma tubaho neza z'amafaranga atuma tubaho oya si ibikorwa byinshi dukora bituma tugira umugisha si imishahara bituma tubaho neza twasanze tubeshwaho n'Imana Egurizwa niki kw'Imana ishoboye Egurizwa niki kw'Imana ishoboye Egurizwa niki kw'Imana ishoboye Ibuka ivya Mefibosheti bigutere kwizera wibuke Wibuka ivya Morodekayi bigutere kwihangana wibuke Wibuka ivya Isirayeli bikubera akarorero wibuke Wibuka ivya Mefibosheti bigutere kwizera wibuke Wibuka ivya Morodekayi bigutere kwihangana wibuke Wibuka ivya Isirayeli bikubera akarorero yabambukije ikiyaga gitukura na n'ubu iyo Mana izotwambutsa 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 Iyo Mana izotubeshaho iyo Mana izotubesha iyo Mana izotubeshaho iyo Mana izotubesha naho ubukene bwoba bwinshi iyo Mana izotubesha naho ingwara zosuriranye iyo Mana izotubesha iyo Mana izotubeshaho iyo Mana izotubesha iyo Mana izotubeshaho iyo Mana izotubesha z'amafaranga atuma tubaho oya si ibikorwa byinshi dukora bituma tugira umugisha si imishahara ituma tubaho neza z'amafaranga atuma tubaho oya si ibikorwa byinshi dukora bituma tugira umugisha si imishahara ituma tubaho neza twasanze tubeshaho n'Imana